No te preocupes. ¿Y cuántas cajas de cerveza te has tomado ahora? Solo 2 me he tomado, mi amor. ¡Santo Dios! Con todo el dinero que has gastado tomándote esas cajas de cerveza, ya hubiéramos hecho una casa. No te preocupes, mi amor. Ya hice la casa de puras cajas de cerveza. Todo lo tenía fríamente calculado. ¿Quiere decir que toda esta cerveza te has tomado? Entra, mi amor, te voy a dar un tour por la casa. Esta es la sala, mi amor. Aquí vas a poder cocinar, vamos a poder ver tele y comer. Y mira aquí, este es el cuarto de Junior. Sí que has tomado vos. Y este otro, amor, este es nuestro cuarto. Ya me voy. Ey, ¿y para dónde vas? A seguir tomando para hacer en la casa a tu mamá. Pero por lo menos me hizo una casa.